Hei kallid vaatajad, täna sain valmis ülevaate sellist asjast nagu Asuse Oblay HD2 Media Player ja on see siis saadaval arvutikeskuses umbkaudu 130 euro eest. Ja miks teil siis sihukest asja vaja oleks üldse? Näiteks kui teil elutoas ei ole arvutit ja teil on mingi film, head filmid arvutis olemas, siis põhimõtteliselt see on siis teile lahendus nagu arvuti asemel elutuppa. Ehk siis saate läbi võrgu või siis läbi USB kõvaketaste laadida siia peale filme. Ja toetab ta siis igasuguseid erinevaid formaate ning on ka tal USB 3.0 tugi ning kui me ei eksi, siis vist oli maailma kõige esimene USB 3.0 media player. Aga igal juhul viskame korra pilgu ligemale natukene sellele huvitavale asjandusele. Asus Oblay HD2 tuleb ilusa musta läikiva värvilahendusega. Ilus, kuid hirmus tolmumagnet. Suuruselt võiks olla väiksem, kuid kuna sisse tuli ära mahutada 3,5 tolline kõvaketas, siis on see kõik mõistetav. Eest leiame mitmeid erinevaid pesasi erinevatele mälukaartidele, nagu näiteks CF, SD ja MS Duo, kui ka eSATA ja USB 2.0 pesa. Kui aga pöörame pilgult masina taha, siis leiame sealt USB 2.0 kui ka USB 3.0 pesa. Lisaks neile veel võrgu, HDMI, optical, koaxial, komposiit ja komponentühendused ning muidugi ka toiteploki pistiku. Samuti on ka paigaldatud seadme vasakule tagumisse nurka pisikene ventilaator, mis siis aitab kuumadel suvepäevadel kõvaketast veidikene maha jahutada. Nüüd kui rääkida kõik, mis selle pakendiga kaasa tuleb, siis võib-olla kõige erilisem asi on Wi-Fi pulk, mis tegelikult arvutiga ei töötagi, kuid töötab spetsiaalselt siis selle boksiga ning saate vabalt läbi Wi-Fi laadida siis kas pilte või videosi arvutist otse siia. Ja tegelikult viskame korra pilgu peale siis, mis sellest pakendist kõik kaasa tuleb. Esimese asjana, mis pakendist leiame, on Asuse Oblay HD2 ise, mis näeb suhteliselt kaunis ning elegantne välja oma läikiva musta korpusega. Järgmisena leiame toiteploki, mis on üsna pisikene ja mille lisaks on kaasas kaablid nii Euroopa kui ka USA standardi jaoks. 2 videokaablit, üks HDMI ja teine komposiitühenduse jaoks, USB 3.0 kaabli, kõvakettaräkk 3,5 tollisele kõvakettale ning kruvid kinnitamise jaoks. Spetsiaalne SATA Moleksi kaabel koos datakaabliga kõvaketta ühendamiseks, USB 2.0 Wi-Fi pulk, Asuse puldi, mis näeb suhteliselt kena välja ning mille lisaks on kaasas ka 2 vajaminevat patareid. Ja kõige viimasena leiame siis paksu manuaali, mõned garantiitingimused, õpetuse kuidas kõvaketas paigaldada ning ka CD, kust pealt võib leida veel mõne põhjalikuma manuaali. Ja nagu näha võisite, siis tegelikult kõvaketastu sellega kaasa ei tule. Nii et te peate ise ühe 3,5 tollise SATA kõvaketta sinna sisse panema. Saate siis ise valida, kui suurt või millist tahate, seepärast et isegi SSD kõvaketas läheb see sisse. Kuid kas SSD kõvaketas suurte failide juures ennast ära tasub? Raske öelda, ei usu väga. Nii et võite rahulikult võtta mingi 2 terabaidise kõvaketta ja panna sinna sisse. Testisime seda siis oma paar nädalat ning suhteliselt rahule võib jääda sellega. Kuigi nagu näete, et mul endal ei ole tegelikult eriti suurt vajadust sellele, kuna mul arvuti on kohe teleka kõrval. Kuid jah, et suhteliselt rahule võib jääda tõesti, et kõik igasugused HD filmid, isegi Blu-ray filmid jooksevad USB 2.0 kõvaketta pealt täiesti probleemi vabalt ja väga kiiresti. Kuid siiski, mis võib-olla mind natukene häiris selle juures oli menüü disain, mis mulle väga ei meeldinud. Aga tegelikult lähmegi kohe vaatame, viskame pilgu peale, milline see menüü on. Menüü siis näebki välja just selline. Kõik asjad on eraldi lisamenüüdes. Pilte saab vaadata ühest kataloogist ning filme teisest, mis võib-olla pole just kõige targem variant, kuid midagi hullu ka pole. Setup menüüst leiame valikud resolutsiooni vahetamiseks, kitsa kui lai formaadi valikud, võrgu ja heliseadistuse ning viimaseks tarkvara uuendamise võimaluse. Movies menüüst saame aga valida soovitud video, mida vaatama hakata. Või kui on ühendatud USB kõvaketas media playeri külge, siis võimaluse kopeerida video otse sisemisele kõvakettale.
Pictures menüüst, nagu arvata võib, saab siis vaadata kõikvõimalikke fotosi mitmes erinevas formaadis. Võimalus on ka Mediabox teha NAS abil meediaserveriks, kui selleks soovi on. Ühendades aga boksi wifi või kaabelvõrku, saame me ka läbi online meediakanalite vaadata filme ja saateid otse läbi interneti striimides. Töötas see kõik väga hästi, kuid Eesti kanaleid pole mõtet loota sealt leida kahjuks. Pildi kvaliteet interneti striimides oli suhteliselt sarnane SD formaadis videotele. Filme kõvaketelt vaadates oli suhteliselt lihtne puldi pealt valida erinevaid chaptereid, seadistada ekraani laiusformaati või valida subtiitreid. Lisaks oli veel mõningaid huvitavaid valikud, nagu näiteks võimalus zoomida filmi sisse 8-kordselt, kui selleks vajadust näete. Selline siis Asuse Oplay HD2 player on ning loodetavasti saite mingi nägemuse sellest asjast ning saate nüüd mõelda, kas teil tõesti on vaja sellist asja elutuppa või mitte. Aga jah, et suhteliselt hea kompott on siin, et väga palju erinevaid failiformaatide tugesi. Lisaks on NAS-i tugi siis ja USB 3.0 tugi, võrgu tugi, Wi-Fi tugi, et väga palju erinevaid võimalusi, kuidas ühendada. Aga jah, mis siin ikka? 135 euro eest siis saab seda osta arvutikeskusest ning mis siin ikka, näeme järgmistes videotes.